C'était une rue avant, un lieu de vie, mais ceux qui la foulaient à l'instant l'avaient oublié. L'avaient-ils jamais su? Ils ne pouvaient plus voir que le bitume défoncé s'enfonçait dégringolés en cascade de boue dans la tranchée. Les corps, jeunes et fermes, rejetés des chambranles, s'écrasaient l'un sur l'autre, les peaux pressées rouges et les membres mélangés dans une agitation panique. Un à un, toujours plus chassés en avant par le flot des corps erratiques, ils tombaient dans la fosse crasseuse, fait du cœur meurtri de leurs prédécesseurs. Pour la recrue, le nouveau venu, ce qui frappait c'était en premier lieu l'odeur, de celle qui se presse épaisse à vos lèvres, pénétrant de force votre gorge, jusqu'à vous faire goûter même la charogne dont elle émane. Bientôt, pour se libérer du poids, le ventre se déversait sur le sol. L'horreur pouvait enfin s'installer dans le corps vide, l'habiter, le mouvoir, le jeter au barbelé, au fracas de ce couloir de terreur. Niqué, on est juste niqué. Dans les cris, les borborigmes, certaines phrases s'élevaient clairement en saillies limpides, portées par la vérité crue d'un mouroir. Il fallait avancer, les pieds pris dans la boue, le sang, la merde. Parfois des mains surgissaient de la fange et s'agrippaient aux chevilles. Il fallait les frapper de toutes ses forces, s'en débarrasser à coups de crosse, à en découvrir leurs os. Épuisées sous les attaques acerbes, elles lâchaient prise et coulaient dans les profondeurs molles, atroces. Les bombes éclataient partout, leur bruit terrible marquait d'effroi les visages surpris à chaque fois d'être encore en vie. Un sursis pour les amourir. À mourir. On cherchait des yeux les ennemis, les bêtes qui criblaient cette ornière, mais il n'y avait rien d'humain en face. Juste une machine. Une machine, c'est donc cela la vie, se battre et mourir marteaux à la main comme John Henry? Non, il n'y avait même plus de combat. La machine avait tout gagné, tout pris. Si les jeunes hommes avaient de leurs mains déchiré leur cage thoracique, ils auraient vu des entrailles de fer, la machine, l'enfer mécanique, partout, partout. D'un dernier regard au ciel, l'agonie ne voyait plus d'horizon, non, qu'un ciel barbouillé d'éclairs et de fumées oranges. Et au-dessus des chambranles, dégueulant la masse sacrifiée, une petite fenêtre garnie de têtes argentées.